Tos, ko što stari mlade, nija sme se dnis prebrale, do slave me majtjo slatko, u nebe to dnis dignoto. O moćnica te se našto, praznit pravešno to ščorkvo, i od povlečene brajčo, od brano se te zamajčo. Na nebe to anđele te, a horoto no zemete, u pobožnost tebe slavot, i sa s tebe Boga falo. Nebe to se napolnolo, sa zgulemo tojto slavo, za kote se Božja majčo, veseljino so te brajčo. O deveco bode zdravo, na sen Božji majčo pravo, i dnaž daj da te vedeme, toj ta melost da usešteme. Nija grešne se moleme, u tebe pomoš išteme. Na to ja sen da se moleš, melost na nam da isproseš. Te sa stelu i sa zdušo, bedignoto voz Isusa, Božja milosta iskala, u raj za tuj tej dignala. Slatka mila majčo našto, na prebrane utoš čorkvo, od nebe to gladej melu, pregarne mu stoj tu krelu. Majtja slatka nosenca to, u nebesti raj dignoto, mole se te na Isusa, da prejeme našta dušo, moli se te na Isusa, da prejeme našta dušo.
после пладне на предкултурната кошта, събл уредин от фаервертете, шонлъв игра, дът с едно въртей на колело, алче с по едно халко и могъл да се преиграй по едно жува вредичко, по едно стъкло пети и тъй дайо. У антрет на културната кошта и бла уредино една изложба със светъчто на име Бешнова ущире и Бешнова днес.